A for apple, seo. A for ant, pimpudi. A for aeroplane, उड़ाजहाज. A for eggs, कुऱ्हाडी. A for almond, बादाम. B for banana, कदली. B for baby, शिशु. B for ball, पेंडू. B for bat, bat. B for boss, boss. C for cat, बिल्ली. C for cow, गाय. C for cap, टोपी. C for कार, मोटर गाड़ी. C for camel, ऑटो. D for dog, कुकुर. D for donkey, गधा. D for duck, बतख. D for dice, लूडोटी. D for deer, हरिण. E for elephant, हाथी. E for eagle, चिल्ला. E for eye, आखी. E for earth, पृथ्वी. E for egg, अंडा. F for frog, बेंग. F for fruits, विभिन्न फल. F for fan, पंखा. F for fox, कोकिशियाली. F for fish, माछ. G for grapes, अंगूरू. G for goat, छेली. G for globe, गोलक. G for giraffe, जिराफ. G for gun, बंदूक. H for horse, घोड़ा. H for hen, माई कुकुड़ा. H for hat, टोपी. H for hammer, हाथोड़ी. H for helicopter, उड़ाजहाज. I for ice cream, आइसक्रीम. I for iron, इस्त्री. I for ink pot, काली दुआत. I for infant, शिशु. I for India, भारत. J for jackfruit, पणस. J for jug, जग. J for jeep, मोटर गाड़ी. J for jacket, जैकेट. J for jackal, बिलुआ. K for kite, गुड़ी. K for kangaroo, कंगारू. K for kettle, चा पात्र.
K for key, चाबी। K for knife, चाकू। L for lion, सिंह। L for लीची, लीचू गोली। L for lotus, पद्म। L for leaf, पत्र। L for lamp, बत्ती। M for mango, आंब। M for monkey, मांकड़। M for milk, दूध। M for magnet, चुंबक। M for mouse, मूसा। N for nest, पक्षी बसा। N for nose, नाक। N for net, जाल। N for nurse, सेविका। N for nib, कलम मुन। O for orange, कमला। O for ox, बलद। O for onion, पियाज। O for oil can, तेल डबा। O for owl, पेचा। P for parrot, शुआ। P for pineapple, सपुरी। P for potato, आलू। P for papaya, अमृतभंडा। P for pigeon, पारा। Q for queen, रानी। Q for quail, हरड़ चढ़ेई। Q for quail, पर। Q for quaver, सरमुणा। Q for Q, धाड़ी। R for rat, मूसा। R for rose, गोलाप फूल। R for rabbit, ठेकुआ। R for rope, दौड़ी। R for rocket, रॉकेट। S for ship, पानी जहाज। S for shoe, जोता। S for sparrow, घर चटिया। S for strawberry, स्ट्रॉबेरी। S for swan, हंस। T for tiger, बाघ। T for train, रेलगाड़ी। T for tortoise, कइंछ। T for telephone, दूरक कथन यंत्र। T for tomato, बिलाती।
U for umbrella, छता. U for utensils, कंसा बासन. U for uniform, एकरूप. U for अंजट, मलम. U for umpire, umpire. V for van, मालवाही गाड़ी. V for vulture, सागुणा. V for violin, violin. V for vase, चित्रकुंड. V for vegetables, पनीपरिबा. W for watermelon, तरबूज. W for watch, घंटा. W for wool, wool. W for oil, कुआ. W for wheel, चक्का. X for Xmas tree, बड़ दिन गछ. X for Xerox, अबिकल नकल. X for xylophone, तरंग वाद्य. X for xerophite, कंटा गछ. X for X-ray, रंजन रश्मि. Y for yak, चमरी गई. Y for yellow, हलदिया रंग. Y for yolk, अंडा केसर. Y for yoga, व्यायाम. Y for युग, जुआली. जेब्रा, चीता घोड़ा. Z for zigzag, कुटिल गति. Z for जीप, चेन. Z for zero, शून्य. Z for zoo, चिड़ियाखाना. Thank you for watching. Please like, comment and share this video.